Ahmad? Bonvole. Kie estas la vetero ĉe mi? Ĉi tie en Adelajdo estas tre bela vetero, eble 26 gradoj, ne pluvas, sed en ĉi tiu parto de Aŭstralio ni ŝatas pluvon. Ni bezonas ĝin. Saluton, Namsuk, ĉu? Ho, saluton. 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 Saluton, Hela. Saluton. Saluton. Saluton, Namsuk. Ĝojas revidi vin. Vera. Saluton. Saluton, Min Min, ĉu? Saluton. Min Min. Ho, saluton. Ni estas nun 14, mi kredas. Jes, prave. Jes. Do, eble ni komencu. Ĉu vi povas diri al mi, kio estas ĉi tio? Gladilo. Gladilo, jes. Gladilo. Gladilo? Kion oni faras per gladilo? Por gladigi la vestaĵojn. Oni gladas, kion oni gladas? La manojn, la piedojn? Nekredeble. La vestaĵojn. Vestojn. Jes. Do, ni bezonas tion por la unua demando. Ahmad, bonvolu ĵeti sur la ekranon ekzercoj sabataj. Bonege. Ĉu jen? Jes, kaj nun mi petas vin elekti la ĝustan alternativon en la krampoj. Mi skribu. Ĉu vi decidis? Ĉu gladatan, gladitan aŭ gladotan? Jes. Jes. Gladitan. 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 Jes, gladitan. Kial ne gladatan? Kial ne gladatan? Ĉar ĝi jam Danĝera. Gladiti. Ĉu ne estus interese, se vi surmetus la ĉemizon dum vi gladas ĝin? Jes, danĝera. Jes, do, gladitan, je gladoton ĝi ankoraŭ ne estas gladita, kaj certe tion ne deziras la edzino. Nun, numero 2. Mi dankas pro via malavara oferto. Ĉu propono? Ofero? Propono? Propono. Propono. Kial ne ofero? Ofero. Kial ne? Ĉar ofero, tiu signifas, ke ni donu ion al li aŭ ŝi. Nun, ĝi havas pli specifan signifon. Ekzemple, en multaj religioj oni oferas beston al la dioj. Ho, bone. Aŭ se estas, ni diru, granda fajro, kaj viro kuras, kaj li volas savi la vivon de edzino aŭ infano, kaj li mem mortas, li oferas sian vivon. Do, tio ne taŭgas en ĉi tiu situacio. Kio estas oferto? Oferto estas komerca afero. Jes, komerca afero, jes. Komerca afero. Mi vendos mian domon. Kion vi ofertas? Okej, do la ĝusta respondo estas kompreneble propono. Propono. Numero 3. Kion vi opinias? Numero 3. Ripozi. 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 Ripozi? Kial ne kuri? Ĉar ili estas lacaj. Oj, estas jam lacaj, ne plu volas kuri, ne. Jes. Do bone. Kaj resti, eble, sed ne probable. Numero 4. Fenestro. Fenestro. Jes, estas malfacile vidi tra muro aŭ seĝo. Jes. Numero 5. Okej. Mordis. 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 Pardonon, vundaĉo, kion signifas vundaĉo? Hundaĉo. Pardonon? Ho, pardonon. Malbona hundo, malbona hundo, ĉu ne? Hundaĉo, jes, jes. Hundaĉo, jes, tiu aĉa hundo, malbona hundo. Kaj kion ĝi faris? Mordis. Mordis. Mordis, jes. Mordis, jes. Okej, numero 6. Kompostujon. Jes, kompostujon. Kial ne kompostujon? Kompostujon. Kion oni kompostas? Estas kompona afero. Komposti. Libron, artikolon, ĉu ne? Jes. Oni kompostas. Jes, aŭ ĵurnalon, oni kunmetas la literojn, oni kompostas. Jes. Do bone, kompostujon. Kio estas laktuko? Estas salato. Unu estas legomo. Legomo. Legomo, ja. Kiu kolora? Verda. Ja, kutime verda. Bone. Nun, via tasko nun estas rigardu la linion, ekzemple numero 1, piro, pruno, porko, pasteĉo. Unu el la vortoj ne bone rilatas al la aliaj. Devus ne esti en la grupo. Porko. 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 Porko? Porko. Kial? Ĉar estas besto. Parto. Ja, aliaj estas brutoj, sed porko estas besto. Kio estas pasteĉo? Ne, ne. Pasteĉo, pasteĉo. Manĝaĵo? Jes, estas manĝaĵo kun pasto. Pasto, jes. Aŭ. Kaj en la mezo estas eble fruktoj, viando, legomoj, kaj tiel plu. Do, kio estas piro? Piro. Frukto. Frukto. Frukto kun speciala formo. Jes. Kio estas pruno? Ankaŭ frukto. Pruno, ankaŭ frukto, jes. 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 Do, ĉu vi havas nun alian opinion? Pasteĉo. Pasteĉo. Jes, ankaŭ mi dirus tion, Namsuk, ĉar la aliaj tri estas vivantaj. Pasteĉo, io por manĝi. Materialoj, eble. Ja, numero 2, rigardu. Santiago. Somalio, Brazilo. Mogadiŝo. Mogadiŝo. Ne. Santiago, mi pensas. Malio. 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 Malio, jes. Malio. Mogadiŝo estas la ĉefurbo de Somalio. Do, Malio estas nomo de lando. En Malio estas lando kaj la aliaj tri estas? Urboj. Urbo. Urboj. Jes, bone. Numero 3. Kaj. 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 Kial? Konjunkcio. Estas demandvortoj. Korelativoj. Do, la aliaj estas korelativoj, jes. Korelativoj, jes. Numero 4. La afrika. La afrika. La afrika. La afrika. La afrika. Jes. Kial? Iuj aliaj estas lingvoj. La lingvoj. Ne estas lingvo. Ĉu ne estas lingvo la afrika? Ne. Ne estas lingvo. La svahila eble unu de la lingvo en Afriko. Ja, ja. Jes. Okej. Numero 5. Tusi. Rukti. Tusi. Pomi. Ĉu? Tusi. Kio estas rukti? Ne, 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 ne. Rukti. Tuŝi, tuŝi. Ah, ne, ne, ne. Ni havas du respondojn. La... Ekzemple, foje post manĝo vi faras kaj gaso venas el via buŝo. Vomi. Spiri. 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 Kaj kio estas spiri? Ah, spiri, spiri. Spiri. Spiri estas Bonvolu, Francisco. Kaj el Aeron, en aeron. Eligi, eligi. Eniĝi aŭ eligi. Kio estas vomi? Vomi estas eligi la... Eligi la manĝaĵon. Aŭ io de la buŝo. Aperigi la manĝaĵon. Aperigi la... Kio estas tusi? Tuŝi. Tusi. Ne, ne. Ne, ne, ne. Ne tuŝi, tusi. Ah, tusi. Tusi. Oh, bone, bone. Do, ah, jes. Kio estas la fremda vorto en tiu grupo? Spiri. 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 Okej. La fremda. Numero 6. Spiri. Arbusto. Arbusto. Kial? Aliaj estas la fruktoj. Ne, ne. Estas arboj, arboj. Specoj de arboj. Arboj. Jes, specifaj arboj. Kiu lando havas aceron sur ĝia... Kanado. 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 Okej, ĉu vi scias, kio estas betulo? Mi ne scias. Betulo. Kio ĝi estas? Arbo. Mi ne scias la aceron, la betulon kaj la kverkon. Kion signifas tio? Betulo estas ŝelo, blankan ŝelon. Blankan ŝelon. Jes, la... Kreskas en malvarmaj landoj, jes? Kverko, kio estas kverko? Kverko estas normala arbo. Do kverko. Jes. Oh, kverko. Oni ofte uzis ĝin en la malnovaj tempoj por fari boatojn. Okej, do, kaj arbusto estas? Malalta. Jes, malgranda. Jes, jes. Malgranda, malalta. Arbo, simila afero. Bone, numero 7 havas... 7. Soneto. Soneto. Ahmad, ĉu vi povas ŝanĝi la vorton soneto al sonato? Certe. Oh, ja. Ja, kaj nun, kiu vorto estas fremda al la grupo? Sonato, ne? Magazino? Sonato? Kial? La fremda, ĉu ne? Magazino? Okej. La aliaj estas skribaj, ĉu ne? Sonato estas muziko. Sonato estas muziko. Sonato estas muzikaĵo por unu aŭ du instrumentoj. Sonato, jes. Nodas sonato. La aliaj estas legaĵoj. Numero 8. Evolucio. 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 Kial? Aliaj estas religio, religio. Unu religioj. Jes. Numero 9. Numero 9. Plumpa. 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 Kial? Plumpa, plumpa. Estas la mano de leganta, estas nea vorto. Negativa, negativa sento. Aliaj vortoj montras la karaktereco, karaktero, kaj plumpa estas fizika. Aliaj vortoj estas bonaj kvalitoj. Jes, aliaj estas pozitivaj. Pozitivaj. Jes. Kaj plumpa, ĉu vi scias, kio estas plumpa? Ne scias. Plumpa iom, Dika. Iomete dika, iomete dika. Estas la mano de Eleganta. Imagu, ke mi manĝas supon, mi lasas fali sur miajn vestojn. Mi faris tion plumpe. Okej, kaj numero 10. Monto. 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 Kial? Aliaj havas akvon. Ni havas akvon. La aliaj havas akvon, ĝuste. Nun, Ahmad, bonvolu ĵeti sur la ekranon ŝerco al nova domo. Bonege. Serĉu, pardon, ŝerco al nova domo. Bone. Midori, saluton. Saluton. Saluton, Midori. Saluton. Saluton. Ni estas nun 15, jes? Kaj Ahmad nun ĵetas novan tekston sur la ekranon. Jes, momenton, bonvole, ŝerco al nova domo. Mi grandigu ĝin kaj nun kondividu. Bonvole. Nun, kion ni faros ĉi-foje? Ni trairus la tekston kaj ni parolos pri diversaj vortoj, kaj poste mi petos vin legi kvazaŭ vi estus en teatraĵo. Bone? Bone. Nun, se ni bone komprenas, ni eĉ ne hezitos, ni daŭrigos. Sinjoro Martin diras, kie estas tiu ulo? Ulo? Kio estas ulo? Persono. Individuo. Persono, jes, kaj se mi diras ulo en tiu senco, tio ne estas komplimento. Okej? Nun, la dua, sinjorino Martin rigardas sian brakhorloĝon. Kiu havas brakhorloĝon hodiaŭ? Ĉiuj havas brakhorloĝon. Tio estas brakhorloĝo, jes? Kaj almenaŭ 20? Do, mi kredas, ke vi bone komprenas. Iru. Makleristo. Kio estas makleristo? Vendisto? Peranto de... Vendisto? Jes, en iu senso. Se vi volas vendi domon aŭ aĉeti domon, vi iras al makleristo kaj li povas helpi vin trovi aŭ klienton aŭ novan domon, ekzemple. Aŭ aĉeti bienon. Do bone. Kaj kion li diras? Kio? Pardonu? La makleristo diras ion, kaj mi kredas, ke vi bone komprenas. Kaj sinjoro Martin diras sarkasme. Kio estas sarkasme? Ironie. Moke. Malbone. Malbone kaj moke. Ironie, sed kun malbona intenco, jes? Jes. Aha. Nun, mi kredas, ke vi bone komprenas. Jes? Kaj la makleristo diras ion pri la domo. Kvartalo. Kio estas kvartalo? Parto de urbo. Kvartalo estas parto de urbo. Parto de urbo, vere, bone. Aha. Kaj mi kredas, ke vi bone komprenas, kio sekvos. Jes. La makleristo diras bele polurita. Kio estas polurita? Mi ne scias. Kiu povas klarigi la vorton polurita? La planko. Planko, kiel diri? Estas bone. Briligi kaj glitigi. Beligita. Ornamita, eble? Oni bone bruligas kaj glatigas kaj tio plu. Jes, jes. Oni povas ankaŭ poluri siajn ŝuojn, ĉu ne? Jes. Kaj sinjoro Martin diris, polurita ligno povas esti glitiga. Kio estas glitiga? Eblas preskaŭ faligi. Faligi homon. Se vi ekzemple estas en duŝejo kaj vi staras sur la sapo kaj bum! Jes. Glitas. Ah, jes, glitiga. Kaj polurita ligno, ligno, kio estas ligno? Ligno. La peco de arbo. Arbo. Materialo de arboj. Farita de arbo. De la arbo, jes, bone. Aha, ni daŭrigu. Kaj mi kredas, ke vi bone komprenas. Inspekti. Aha. Inspekti. Ĉu ni konas la vorton inspekti? Rigardi. Detale. Rigardi, detale, detale rigardi, ekzameni. Esplori. Ekzameni, rigardi, kaj... Aha, bone. Kontroli, kontroli, kaj kontroli, kontroli. Bone. Mi kredas, ke la postaj linioj estas simplaj. Ho, jes. Iom malsupre, sinjorino Martin diris: "Mi ŝatas ĉi tiun grandan dormoĉambron. Oni povus okazigi dancvesperon." Okazigi. Ĉu ni konas tiun vorton? Jes. Jes. Okazo. Okazi, okazigi. Organizi. Okazigi iun eventon? Jes, tre bone. Igu ke ĝi okazu, jes. Kaj nun, mi kredas, ke tio estas sufiĉe facila. Yeah. Levu iomete, mi petas, Ahmad. Bone. Sinjoro Martin diras: "Ha, se porkoj flugus." Estas nekredebla afero. Nekredebla afero. Kaj neprobabla afero, neverŝajna. Okej. Nu, ni reiru al la komenco, kaj mi petos vin legi. Ahmad, bonvolu esti la makleristo. Ni bezonas sinjoro Martin, Jasuo, mi petas, kaj sinjorino Martin, Ilia. Bonvolu legi la tekston. Bone. Ho, kaj pardonu, estas partoj en kursivaj vortoj. Legu, mi petas, Michael. Bone. Do, bonvolu, sinjoro. Sinjoro Martin. Sinjoro Jasuo. Ja, saluton. Kie estas tiu ulo? Kiom da minutoj ni jam atendas lin? Sinjoro Martin rigardas sian brakhorloĝon. Almenaŭ 20. Ah, vidu, li venas, finfine. Pardonu milfoje, mi estis voje ĉi tien, kiam mi konstatis, ke mi ne havas la ŝlosilojn de la domo, kaj mi devis reiri al mia oficejo. Refoje mi petas pardonon. Sinjoro Martin sarkasme: Mi jam bone konas la verandon. Ni sufiĉe longe sidis ĉi tie. La makleristo malŝlosas la domon, provante ignori la sarkasmon. Ĉi tiu domo konstruiĝis antaŭ 10 jaroj, do ĝi estas relative nova en ĉi tiu kvartalo. Nu, vi vidas, ke ni estas nun en la koridoro, kiu kondukas al ĉiuj ĉefaj ĉambroj. Pardonu, ĉu la makleristo malŝlosas la domon aŭ la domo? Jes, mankas akuzativo. Jes, estas eraro, dankon. Kiu diris tion? Mikaelo. Mikaelo. Jes, mi diris. Mi hontas. Vi bone inspektis la frazojn. Ahmad, bonvolu. Jes. La maklueristo. Marta, mi ŝatas tiun lignan plankon. Ja. Estas mia parto. Jes. Mi ŝatas tiun lignan plankon. Pardon, pardon. Jes, kaj ĝi estas bele polurita. Polurita ligno povas esti glitiga. Kiujn ĉambrojn vi volas unue inspekti? La domĉambrojn, ĉu ne, Rolando? Nu, kial ne? Do bone, venu kun mi. Makleristo iras al ĉambro kaj malŝlosas ĝin. La geedza paro sekvas lin. Mi ŝatas ĉi tiun grandan domĉambron. Oni povas okazigi dancvesperon en ĝi. Antaŭ ol vi dancos, kara Klara, vi devos perdi 20 kilogramojn. Dankon pro via ĝentlemana komento. Ĉi tiu estas la unua el tri dormoĉambroj. Kial ni bezonu tri dormoĉambrojn? Se Hugo kaj Alica vizitus nin? Ha, se porkoj flugas. Flugus. Pardonu. Flugus. Pardonu, sed ĉu ni iru pluen? Vi nepre ŝatos la manĝoĉambron. Aha. Dankon. Dankon al la aktoroj. Nun, la demandoj. Ho. Ni devas rigardi la demandon kaj referi al la teksto. Bone. Do mi kopias aŭ malgrandigas la ekranon por vidi ilin kune, ĉu? Jes. Fakte mi kopias komence la demandon, ĉu bone? Jes, faru tiel. Pardonon. Pardonon. Dankon, ne gravas, sinjoro. Bonvole. Do, kiu havas la respondon? Kial la geedza paro devis atendi la makleristo tiom longe? Ĉar ankoraŭ ne venis la makleristo. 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 Ĉar la makleristo ŝlosis la domon. Kiel la makleristo, kion li faris? Li forgesis la ŝlosilojn kaj devis reiri al sia oficejo. Kaj pro tio li alvenas malfrue. Bone. Numero 2. Mi kopiu ĝin. Do, kie ili estis dum ili atendis? Ili atendis en la verando. En la verando. Sur En la verando. Kio estas verando? Ĉu ĝi estas perono? Antaŭ la domo? Jes, perono. Bona klarigo. Jes, numero 3. Antaŭ 10 jaroj. Antaŭ 10 jaroj. Ĝi estis konstruita antaŭ 10 jaroj. Dankon. Kaj nun? La kvina. Klaro kaj... Kvara, ja, la kvara. Ĉu vi trovis la nomojn? Nomoj havas la geedzo? Ja, Rolando kaj Klara. Rolando kaj Klara estas en la teksto, jes? Jes. Numero 5. Aha. Kopiu ĉi tie, ĉu? Pardonon. 5, 4, 5. Pruvita. Ho, ne, ni ne respondis al 5. 5, 5. Kiujn, pardonon. Numero 5 malaperis. Jes, mi vidu, ĉu mi... Jes, estas tio. Do, eble ni povas... Mi pardonpetas. Jes, bonvole, sinjoro Martin. Ŝajnas esti iom grumblema homo. Oh, kio estas grumblema? Grumblema. Ŝatas grumbli. Jes, nekontentas. Kaj kio estas grumbli? Malĝentila, ĉu ne? Malĝentila. Esti malpacienca pri aferoj. Estas esprimas la malkontencon. Mia edzino estas tro stulta, mi estas laca, mi grumblas. Aha. Kaj li esti grumblema. Ĉu vi povas trovi indikojn de tio? Ni devas denove vidi. Multe da atendo. Do povas esti kritikita. Jes, komento pri lia edzino, ke devas perdi 20 kilogramojn antaŭ danco. Li ĉiam respondas negative. Li ĉiam sarkasme. Kaj... Jes. Preskaŭ ĉio, kion li diras, estas grumblo. Ho, je. Grumblo, jes. Kolorita ligno planko povas esti glitiga. Je. Li ĉiam komentas negative. Jes, tiu maniero. Jes. Negative, Se jes. porkoj flugus, se porkoj flugus, kaj tiel plu. Mi ne kredas, ke la homoj vizitos ilin. Numero 6. Numero 6, sinjoro Martin ŝajne pensas pli pozitiva ol sia edzo. Trovu indikojn. Ĉar li estas vendisto kaj ŝatas vendi la domon. Sinjorino Martin. Sinjorino Martin diris, ĉu ne? Dankon pro via gentlemana komento. Jes. Jes. Pli pozitive. Pozitivecon de ŝi. Vidas pozitivaĵojn. Ahmad, montru al ni la tekston refoje. Oni povas okazigi dancvesperon. Jes, estas tiel granda, ni povas, je, kaj ŝi ankaŭ diras, ke ŝi ŝatas la plankon, kaj li diras, je, mi povas. Kaj la lasta demando. Unu, 7. Povas esti, ke la Ke la markeristo iom malpacientiĝas. Mi neniam aŭdis tion. Do, ĉu vi trovas indikon? Pardonon, sed ĉu ni iru pluen? Jes, ĉu ni iru pluen? Jes. Jes. Li proponas viziti la manĝoĉambron kaj tute lasas flanke aliajn du dormoĉambroj, ĉar la ĉambroj estas tri. Nu, se vi volas, mi povas sendi al vi poste, al vi ĉiuj la tekston. Ĉu vi volus tion? Jes. Jes, dankon. Vi povas skribi respondon kaj resendi al mi, se vi volas. Bone. Jes, bone. Ahmad, bonvolu montri la kovrilbildon de la romano. Ilia. Ilia. Jes. Ĉu vi estas preta por perdi 20 kilogramojn? Ho, jes. Fakte, mi nun perdis jam 3 kilogramojn. Gratulon, gratulon. Nun, Ilia estas perfekta tia, kia ŝi estas. Ho, dankon. Nun, mi decidis montri al vi almenaŭ la komencon de unu el miaj romanoj, kaj se vi ŝatas ĝin, ni daŭrigos ĝin. Se ne, mi trovos ion alian. Ĉu vi komprenas la titolon? Jes. Jes. Kio estas eklezio? Religio? Branĉoj? Kristana. Organizata religio, eble. Estas religia grupo. Ekzemple, la katolika eklezio, la luterana eklezio, la baptista kaj tio plu. Aha. Do tio estas la titolo, kaj nun, Ahmad, mi petas, ke vi ĵetu la alian Certe. tekston. Do, jes, simple daŭrigu. Ĉu vi volas vidi la dediĉon? Katja estas mia edzino kaj David estas mia filo. Jes? Enhavtabelo, ĉu vi konas la vorton? La enhavo de la romano estas ĉi tie. Kaj ne necesas, ke ni atendu tie, ni iru pluen. Kaj nun la teksto mem. Kaj vi rimarkas, ke estas vortoj kun ruĝaj literoj. Poste mi volas, ke vi proponu aliajn vortojn kun simila senco. Sed nun, Hela, mi volas, ke ĉiuj havu vicon por legi. Hela, ĉu vi povus komenci la legadon? Jes. La komencu legi? Jes, legu. Iom plumpe li malagrafis sian dorsosakon, samtempe lasante sian postaĵon fali sur la liton. Kun pormomenta ĉagreno li rigardis la objektojn, kiuj falis el la sako sur la dubinde puran plankon. Sed estis sensence ĉagreniĝi pri tia bagatelo. Dankon, Hela. Li sinkis sur la liton kaj intencis ignori tiujn objektojn, sed vole-nevole lia rigardo trafis ŝian falditan leteron inter la aferoj sur la planko. Dankon, Hela, dankon, dankon, ni paŭzu tie. Nun, ĉu estas io, kion vi ne komprenas en tiu parto? Malagrafi. Grafis. Ĉu vi konas tion? Ne. Ne. Ekzemple, se vi havas talizonon, kaj vi metas la du finojn kune kaj vi agrafas ilin. Malagrafi estas kiam vi malfermas ilin. Kaj li havas dorsosakon. Vi scias, kio tio estas? Jes. Ja. Sako. Sako sur la... Ja. Okej. Ja. Nun, la vorto ĉagreno. Ĉu vi konas tion? Jes. Jes. Ĉagreno. Kion ĝi signifas? Se ni volas ĝeni homoj, do ili aŭ ŝi povas ĉagreniĝi. Jes. Kaj por li, li lasis sian postaĵon fali sur la liton, kaj por momenta ĉagreno, dum momento li ĉagrenas, ĉar, kial? Kial? Ĉar la objekto La planko eble malpuriĝas. Jes, sed alia. La planko ne estas pura. Sed kio alia ĝenas lin? Where is the Eloŝo? Memoru, li havas dorsosakon. Kaj ĝi ne estas fermita. Jes. Ah, jam antaŭe li eble perdis ion. Ne perdis, sed kio okazis? Eble aĵoj por ĵeti falis el la sako. Falis. La aĵo falis. La planko. Ĝuste, objektoj falis el la dorsosako sur la malpuran plankon, jes? Ja. Okej, bagatelo. Kio estas bagatelo? Malgrandaĵo. Etaj aferoj. Afero, ĝuste, jes. Aha. Kaj verŝajne sinkis, estas faldita letero. Kio estas faldita? Faldi. Faldi estas. Malgrandigi. Malgrandigi. Ja. Bone. Duonigi, duonigi, duonigi kaj duonigi, jes. Duonigi, ja. Namsuk, ĉu vi bonvolus voĉlegi? Daŭrigu la legadon. Kie estas la komenco? Pardonu. Ali, dankon. Trevor, pardonon, kion signifas sinki? Li sinkis. Oj, li sinkis. Sinki. Kion signifas? Jes, sinki. Sinkis. Li sinkis sur la lito. Sur la lito, ja. Ankaŭ tion mi ne komprenas. Sinki. Sinki estas malsupren iri. Kiel diri? Malrapide falas en, ekzemple, akvon. Ho, malrapide falas. Fakte estas subakviĝi, ĉu ne? Ĉi tie estas figurativa senco. Sed komencu ĉe "Li do ekstaris". Jes, mi komencu? Bone. Jes. Jes. Li do ekstaris, ŝovis la aliajn objektojn en la dorsakon, ĵetis ĝin sur la kadukan seĝon kaj retenis la leteron en sia mano. Li rigardis la paperon jam iomete malpurigitan. Dum multaj monatoj, eble jaro, li ne plu relegis ĝin, sed ĝian enhavon li povis preskaŭ parkere citi. Do, kial refoje malfaldi ĝin? Sed ia impulso puŝis lin. Li ekkuŝis kaj zorge malfaldis la paperon, kiu jam montris etajn ŝirojn laŭ la faldolinioj. Bonŝance la kapkuseno estis sufiĉe alta, ke li senstreĉe tenu kaj legu. "Jes, mi havas longajn krurojn," li diris al si. "Kial ili iom doloras, mi ne scias. Do forgesu tiun bagatelon kaj legu." Dankon, Namsuk. Nun, en tiu parto ni havas la vorton kapkuseno. Vi scias, kio tio estas, ĉu ne? Jes. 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 Kuseno por la kapo. Kaj kie vi kutime vidas ĝin? Sur la lito? Sur la lito. Sur la lito, jes. Bone. Mi kredas, ke vi bone komprenas tion. Do, nun la tekston de la letero, kara Bruce, kaj prononcu tian nomon Bruce. Midori, ĉu vi bonvolus legi por ni? Jes. Kara Bruce, kredu min, ke estas tre malfacile skribi. Des pli malfacile, ĉar ŝajnas, ke mi skribas al nekonato, kiun mi kredis koni dum pli ol jardeko kaj kun kiu mi vivis dum 5, ne, 6 jaroj. Mi kredas, ke mi ankoraŭ amas kaj iel admiras vin, sed mi ne plu povas esti la eterne atendanta edzino, kies koro ĉesas bati ĉiufoje, kiam ŝi aŭdas en novaĵbulteno la nomon de la lando, kie la edzo ĉi-momente troviĝas. Dankon, Midori. Midori, ni haltu tie. Ĉu estas io nekonata en tiu parto? Ŝi diras, ke ŝi iel admiras Bruce. Kio estas admiri? Admiri estas aspire ami. Karesi, karesi per vortoj. Bone taksi, bone konsideri. Jes, havi altan opinion pri io, jes. Jes, la eterne atendanta edzino. Do, la viro devas havi strangan profesion. Do, bonvolu legi pluen, Minmin. Todd ne havas patron. Tio estas amara vero. Iun tagon li demandis min kun kvabeca rekteco: Panjo, kiam tiu viro refoje venos, ke vi viamaniere amas mian filon, mi volonte kredas. Mi eĉ kredas, kvankam mia bezono kredi daŭre malkreskas, ke vi viamaniere amas min. Sed mi scias, laŭ multaj spertoj, ke pli gravas por vi via fotilo kaj la milit- kaj katastrof-avenoj de la mondo ol mi kaj Todd. Dankon. Nun, ĉu io nekonata tie? Kio estas amara vero? Amara. Maldolĉa. Maldolĉa. Jes, maldolĉa. Kaj kio estas Todd? La filo. Nomo de la filo. Ilia filo. Nomo de filo. La nomo de la eta filo, jes. Do bone. Finu la legadon, mi petas nun, Schler. Ĉu ŝi pravas? Li neniam estis kun Todd sufiĉe longe por sperti intimajn patro-filo-rilatojn, kaj, li konfesis al si, li malofte pensis pri la knabo. Bone, nun estas demandoj. La unuan ni jam respondis, sed du. Kie viaopinie estas la viro? En palaco, en multekosta hotelo, en sia propra domo, aŭ en malmultekosta hotelo? Kie laŭ vi li estas? Malmultekosta hotelo. Hotelo. Kial vi diras tion? Ĉar li laboras kiel raportisto, mi pensas, en armeaj katastrofoj, arenoj. Militoj. Eble. Katastrofo. En la teksto diras pri la malpura planko. Malpura planko. Jes, jes. Jes, kaj kaduka seĝo. Oh, mi ne demandis, kio estas kaduka seĝo? Malnova seĝo. Malnova. Kaj eble ĝi estas preskaŭ disfalema. Jes. Numero 3. Kiu povas respondi? La letero de sia edzino. Edzino. Leteron. La Malnovan leteron. Sia edzino. Edzino. Fakte, eksedzino, jes. Ah, jes. Numero 4. Kruro? Kruroj. La kruroj. La kruroj, jes. Poste multaj aliaj partoj de la korpo doloros. Nun, kiu estas Todd, vi jam respondis. Numero 6. Kial la virino skribis, ke ŝi ne povas vivi kun la viro? Ĉar ŝi ne povas esti eterna atendita edzino. Atenda edzino. Atendita. Ja. Li neniam estas hejme. Jes, kaj kie li estas? Li estas la loko, kie la milito okazas. la tekston refoje, Ahmad, la malsupran parton de la teksto. Ŝajnas, ke li estas speciala sendito en la La milito okazas tie. Kaj katastrofa arenoj. Aha. Jes, li estas en militlokoj kaj katastroflokoj, kaj estas fotisto. Ĉiufoje kiam ŝi aŭdas en novaĵbulteno la nomon de la lando, kie li estas, ŝi timas, ke li estos mortinta, vundita kaj tio plu. Dankon, Ahmad. Demando, kian profesion havas la viro? Li estas ĵurnalisto. Estas fotisto. Aŭ raportisto. Ĵurnalisto. Milita, ĉu? Li havas specialan formon de raportado. Fotisto. Li, jes, li faras fotojn de militoj kaj katastrofoj kaj tiel plu. Ĉu estas reportero la vorto, kiun priskribas tion? Pardonu? Ĉu estas reportero la vorto? Raportisto, ĉu? Raportisto, raportisto, ĉu ne? Ja, raportisto, laŭ mi estas pli bone, ĉar raporto estas, vi scias, kaj homo, kiu sendas raporton, estas raportisto pli bone. Nun, numero 8, kiun nomon havas la viro? Bruce. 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 Bruce, jes. Kiun nomon havas la virino? Neniu. Ni ne legis la... Ne aperis. Ŝi estas sen nomo. Ni ne scias, ni scios venontsemajne. Ĉu vere? Nun, ĉu vi ŝatus, ke mi sendu ankaŭ tion al vi? Jes. Jes. Interesa. Jes. Por ke mi povu legi denove. Nun, ĉu vi faris liston de novaj vortoj por vi mem? Jes, mi skribis. Eble vi jam konis ĉiujn. Bone. Okej, nun mi faras kelkajn tre facilajn demandojn. Kiu kolora estas matura tomato? Ruĝa. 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 Verda. Oranĝa. Matura. Kiu kolora estas la ĉielo, se ne estas nuboj? Blua. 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 No, serio blua, jes. Aha. Kiu kolora estas normale laktuko? Verda. Verda. Helverda, helverda. Kiu koloraj estas miaj haroj? Blanka. Oh, grizaj. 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 Arĝentaj, dankon. Arĝentaj. Ah, bela vorto. Kiu kolora estas la ĉemizo de Ilia? Ruĝa. Oranĝa. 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 Kaj kiu kolora estas la ĉemizo de Mikaelo? Blua. Blua. Griza. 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 Blua. Grizblua. Kie estas la vero, Miĥael? Montru vin. Respondu. Eble jes. Nun, lastaj momentoj, ĉu vi havas demandojn, kiun vi volas fari? Kiun mi volas fari? Estas amuza, ĉu? Do mi sekvas. Ah. Do mi daŭrigos mian demandon. Do, kiu tago estas hodiaŭ? Hodiaŭ estas sabato. Hodiaŭ estas sabato. Sabato. Kiu dato estas hodiaŭ? La 12-a de 12-a de februaro. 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 Ah, kiu jaro estas nun? 2022. 2022. 2022. Kiu sezono estas nun? Vintro. En Koreio jam printempo. Jam printempo. Ĉe mi estas malseka sezono. En kiu hemisfero? Ankoraŭ somero, ĉe vi verŝajne estas vintro, ĉu? Vintro, ja. Ne, ĉe mi estas malseka. Mi havas vintron. Ne estas vintron en Indonezio. Ŝi pravas. En via lando ne estas sezonoj, estas ĉiam varme. Estas du, jes, varma kaj malseka. Yeah. Oh. Kiam mi loĝis en Darwin, kiu estas tute norde en Aŭstralio, estis tri sezonoj. Estis la seka sezono, la malseka sezono, kaj mallonga periodo inter la du, kiam la homoj freneziĝis, ĉar estis post la seka sezono, kaj ĉiutage venis nuboj kaj tiel plu, sed ne pluvis, kaj la homoj ĉagrenis. Ja. Oni nomis ĝin la freneza sezono. Nu, kiu estas la ĉefurbo de Kanado? Montrealo. Montreal. Montrealo. Ottavo. Montrealo. Ottawa. Ottavo. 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 Kiu estas la ĉefurbo de Burundo? Burundo. Burundo? Burundo. Burundi, Burundo. Kio estas Burundo? Burundo. Ĉu vi ne aŭdis pri Buĝumburo? Oh. Malfacile. Ne. Ankoraŭ ne. Estas afrika lando. Estas la ĉefurbo de Brazilo? Brazilio. Brasilio. Brazilio. Brasilio. Pli bone diri Braziljo. Brazil. Ah, Brazilio. Oh, Brazilio. Kiu estas la ĉefurbo de Manĉurio? Manĉurio. Manĉurio. Kiu lando estas? Ĉu troviĝas sur la mapo? Ĉu estas sur la mapo? Manĉurio, kompreneble. Pekino? Ja, ja. Bone. Kiu urbo estas la ĉefurbo de Malajzio? Kuala-Lumpuro. Malajzio? Kuala Malajzio, tio. Malio. Ĉu vi ne aŭdis pri Bamako? Bamako, jes. Ĉu vi ne lernis geografion en la lernejo? Mi tiam dormis. Ne bona respondo. Mi ne ŝatis geografion. Kiu estas la ĉefurbo de Estonio? Estonio. Tallinn. Talino. Ah, jes. Talino, jes. Talino. Oh. Kiu estas la ĉefurbo de Liĥtenŝtejno? Vaduzo. Ah, ne havas ĉefa urbo eble. Jes, Vaduz. Vaduzo, jes. Vaduzo. Kiu? Kiu diris? Mi pardonpetas, Trevor, estas lasta minuto, ĉar komenciĝos afrika kurso nun en nia Zumo. Ĉu vi deziras havi komunan foton? Ĉu komunan foton aŭ? Jes. Jes, bonvolu. Bone. Bonvolu. Bonvole. Unu, du, tri. Dankon, dankon al ĉiuj. Dankon, Trevor. Dankon, sinjoro. Dankon. Dankon. Dankon al vi ĉiuj. Ĝis. En unu semajno. Dankon, ĝis. Ni serioze lernis venontsemajne, ni ne nur ŝercos. Bone. Vere? Bone. Bone. Ĝis. Dankon. Bonan vesperon. Ĉiuj. Revido. Bonan semajnon.